bir çay tavsiyesi. Öksürük çayı, kekik, hatmi kökü, sinilot, rezene tohumu. 30 gram kekik, 35 gram hatmi kökü, 25 gram sinilot, 20 gram rezene tohumu. Bu karışım öğütülür, toz haline getirilir. Bu karışımdan 2 çorba kaşığı 1 litre kaynamış bir taşımlık kaynatılabilir. Kaynadıktan sonra gün içerisinde tüketilirse öksürüğe iyi gelir.